Beth oedd eich amcan fel cyfarwyddwr? Pan o'n i'n clywed y stori Ellis Evans, Hedd Wyn am y tro cyntaf, o'n i'n meddwl mi oedd rhywbeth cinematic iawn yna. Mi oedd dechrau, canol, diweddglo, sy'n deud rhywbeth amdano fe fel person, ond mwy na hynny, oedd yn adlewyrchu effaith rhyfel ar y cymdeithas bach, sef ei deulu, ar y cymdeithas mwy gyffredinol. Ac wrth feddwl am ran fwy o ffilmiau rhyfel wedi bod ers cychwynodd y cinema, o'n i'n meddwl bod rhan fwy ohonyn nhw yn canolbwyntio ar y milwyr eu hunain yn lle ar effaith y cymdeithas. Oeddech chi ac Alan Llwyd yn gytun yn eich hamcanion? Wel, wrth gofio, oedd y bleser mawr i gydweithio dy Alan. O'n i ddim yn nabod cyn cwrdd am y syniad. Ac o'n i'n meddwl oedd fo a finne yn instinctively, os yn gallu deud hynny, yn ar yr un tonfeydd fel petai ynglyn beth oedd y bwriad, heb sôn amdano fe mewn tylerau fel hwnna. Yn sicr mi oedd ddau ohonyn ni yn gweld y stori, y ddrama yn y stori, ac rhywbeth am yr unigolion sy'n cael ei effeithio gan rhyfel. Ac mewn ffordd, wrth gwrs, mi oedd Hedd Wyn yn symbol mawr i Cymru ar y pryd o'r effaith o'r rhyfel byd cyntaf ar y Cymdeithas Cymraeg. A'i propaganda gwrthryfel yw'r ffilm? I fi, doedd e ddim. I fi, beth oedd yn bwysig i adlewyrchu pethau fel yr oedd. I adlewyrchu agwedd gwahanol yn y cymdeithas. Unigolion gwahanol yn cael agwedd gwahanol at y rhyfel. Ymunwch yn lluoedd mwyn cadw Prydain fawr ac yn nerthol. Fel hyd yn oed heddiw, falle, mae'r un peth yn digwydd. Cilwydd. Mae ychydig o bobl, pryd ni, yn meddwl mi oedd cyfiawnder yn y rhyfel. Milwr oedd Cris. Milwr yn ymladd yn erbyn. Ond mwy o ymchwil wnaeth ni i mewn y peth ac yn arbennig am agwedd Ellis. Do'n ni ddim yn cael unrhyw argraff oedd yn teimlo yn gry un ffordd neu llall. Doedd ddim lot o ddiddordeb iddo fe yn y rhyfel, mond pan oedd yn effeithio fe ar y lefel i ffrindiau, ar y lefel personol. Diddordeb oedd pethau lot mwy personol, pethau i wneud gyda teulu, gyda ei uchelgais fel bardd, gyda ei ffrindiau yn arbennig cariadon. I ba raddau mae'r portread o'r rhyfel byd cyntaf yn cyfateb â thystiolaeth arall sydd ar gael? Cwestiwn diddorol i hwn. Dwi'n teimlo yn personol, mae agwedd yn gyffredinol mewn cinema a theatr ers Shakespeare o Lear, sy'n deud mae hawl gan y cyfarwyddwyr, awduron ac ati i greu ddrama ac yn rhoi pethau anghywir yn y ddrama i wneud y ddrama yn well. Dwi ddim yn cytuno dy hynny. Dwi'n meddwl mae digon o ddrama mewn bob stori a cyfrifoldeb di i ffeindio y ddrama. Ydy Hedd Wyn yn cael ei bortreadu fel arwr? Doedd e ddim pwrpas i portreadu fo fel arwr o gwbl. Y pwrpas oedd i weld pwy oedd o, i adlewyrchu ei gymeriad o, a beth oedd o yn teimlo a effaith y rhyfel ar ei fywyd. Mae'n bosib i ddeud, mi oedd e'n arwr yn y bôn, achos doedd e ddim eisiau fynd i'r rhyfel, ond pam oedd e'n dod i'r pwynt pan oedd rhaid rhywun fynd o'r ffarm, fo na un o'r ei brodyr eraill, sef Bob, wrth gwrs, yr un nesaf, oedd oedd yn cymryd y cyfrifoldeb i fynd yn lle Bob. Hwyl ti, Bob? Hwyl, Ellis. Achos oedd Bob yn rhy iau o safbwynt Ellis ei hunan i ddeall beth oedd rhyfel.
Oes rhaid marw I fod yn arwr? Dwi ddim yn credu. Dwi'n meddwl mae person sy'n dangos dewder mewn sefyllfa anodd lle maen nhw'n gwneud dewis I risgio bywyd efallai, ond yn fyw, maen nhw yn arwr hefyd, just oherwydd maen nhw wedi survivor a maen nhw dal I fyw, dyn nhw'n deud dyn nhw'n arwyr, beth bynnag. A mae hon dwi'n meddwl sy'n achos mewn unrhyw ffordd, nid just milwyr, wrth gwrs mae pobl brigad tân mewn sefyllfaoedd fel 9/11 yn Efrog Newydd. Neu mae pobl fel nurses, y doctoriaid, sy'n trin pobl sy'n sal ac yn risgio bywyd. Mae hefyd yn arwyr. Maen nhw'n dangos dewdur I wneud hwnna. Esboniwch y defnydd o symboliaeth ac eironi yn y ffilm. I fi, mae stori yn bachgen bach, cefn gwlad, cael uchelgais. Uchelgais I ennill yr Eisteddfod Genedlaethol. Oedd eisiau fod yn fardd, ni'n gallu I gyd yn darllen ni. Irony y peth ydy y ffaith oedd e'n llwyddo, ond doedd e ddim yn byw I wybod. A mae hwn yn edlywchu beth I prif them I fi yn y ffilm, sef y ffaith mae rhyfel yn gallu lladd unigolion a ddim yn gallu lladd ysbryd dyn. Doedd y seremoni gadeirio ddim yn cael ei dangos yn y ffilm. Pam? Wel, ateb syml ydy doedd yna ddim digon o gyllid. Mi oedd cyllid Hedd Wyn ar pryd 600,000. A oedd yn amlwg, oedd e rili fod yn anodd just I creu golygfeydd y frwydr ei hunan. I sôn am ffilm o'r cyfnod, mae digon anodd I wneud rhywbeth ar cyllid fel hynny. A doedd hynny ddim y stori yn y bôn. Mae hwn yn rhywbeth mae pobl yn cofio, wrth gwrs. Achos oedd ddim pwysig pryd ni, a oedd hwn yn rhywbeth yn cael ei adrodd dros gwladol ar y pryd yn y papurau newydd, oherwydd Lloyd George oedd yn presennol fel prif weinidog Prydain. Pa mor bwysig oedd y gerddoriaeth I gyfleu neges y ffilm? Mae cerddoriaeth mewn bob ffilm yn bwysig iawn. Mae adlewyrchu teimladau, y cymeriadau, emotions, y mood, mae'n danllinellu teimladau, cryfder, mae'n tynnu sylw y cynulleidfa at un pwynt neu llall. Ac o ben hynny, mae tawelwch rhwng y cerddoriaeth sy'n bwysig hefyd. Mewn ffordd, di sain gyffredinol yn bwysig. Mae sain heb cerddoriaeth yn bwysig. Mae yna lefelau mewn bob ffilm. Mae dialog ar un lefel, mae delwyddion ar lefel arall, mae sain ar lefel arall. A mae bob un yn bwysig. Mae'n fel tapestry, mae'n fel rhywbeth ti'n gwed I gilydd I greu y holl naws, y holl ddrama, y holl stori yn gry. Rydych chi yn defnyddio goleuo mewn ffordd ddramatig yn Hedd Wyn. Beth oeddech chi'n ceisio I gyfleu? Eto, fel cerddoriaeth, fel bob peth arall yn y stori, mi oedden ni'n adlewyrchu emotions, y ddrama, danlinellu, cryfder, golygfeydd ac ati. So mae goleuni yn bwysig iawn. Mae hwn cymarol hawdd pan dych chi'n ffilmio tu fewn. Ti'n gallu creu y naws ac awyrgylch ac ati, nos neu dydd. Mae'n gallu cael ei rheoli. Mae problem arall, wrth gwrs, ydy tu allan. Ac yn arbennig yn y mynyddoedd, lle mae'n tywydd yn newid trwy amser, hael 1 munud, wedyn mae'n cwmwl, wedyn mae'n bwrw glaw. A dyn ni ddim yn gallu rheoli ar y fath o gyllidebau dyn ni'n cael yng Nghymru naw ym Mhrydain, cymharu efo Hollywood. A dyn ni ddim yn cael anialwch fel Hollywood I ffilmio. Ond mi oedden ni'n lwcus iawn am bron yr unig tro dwi'n meddwl yn fy ngyrfa fel cyfwyddwr. Pan oedden ni'n ffilmio frwydr ei hunan lawr yn Sir Benfro, mi oedd naws ac awyrgylch rhyfydd iawn ar y pryd. Mi oedd y hael trwy y prynawn
amdrydiau yn disgleirio yn goch trwy rhyw fath o niwl, ond ddim niwl fel niwl y môr neu tarth di codi. Oedd e'n trwy rhyw fath o storm clwch. Felly, yn y golygfa lle mae milwyr yn mynd at y front line, dyn ni'n cael golygfeydd anhygoel sy'n edrych fel dyn ni wedi goleuni nhw. Ond i fod yn onest, oedden ni'n helpu nhw, oedden ni'n cymryd fantais, ond mi oedd Jew ar ein ochr ni pryd ni.